Demat ur rol, laouenomp da zegemer Aranor war an pajenn Facebook Tier-Vro Kemper evit teulia ur brezegenn kasetabenn gant pervari Kerlor e brezhoneg divarbenn a Roursez a sevenadur Breizh e Penkenta hag e pad an ungentvet kanvet. Tro-dro un eurvezh abadoù ar brezegenn a goudese e responto pervari Kerlor do koulennoù. Moyenn-vo-dor skriva anezho par an pajenn Facebook just dindan ar videomañ. Pervari, dor da gomz brenañ. Mat, trugaret ur da vez a deut, demat d'an holl hag mamm vont du stud a gre giganti. Evit kompren da genta deus bleret a Goursez Breizh e daou ober un tamm sell war gil ouz an amz a tremenet a rok ma voe krouet Goursez Breizh. An traoù va krog gato blavez 1600 a pevar-ugent e Londrez en ul lec'h anvet Primrose Hill hag e touez Kembreiz o chom e Londrez. Setu blavez se dan daou varn-ugent a viz mezeven e voe graet ar vodadeg kenta gant an dud-se. An hini oa pen un traoù oa un den anvet Edward William hag a oa ur masonach a oa an vet di an an o druiz pe bars Iolo Morganouk. Hag an den se a graet e deñl oa chomet bev engoun an druiz et koz en ul lignez barzet abaoe an en amzer. Skriva a reas lidou a evit an abadenn-mañ, ijina a reas an diliet a setu hag penaos ar c'hinkladurioù da vat da lavaret eo ur c'hleze hag penaos graet e-barzh ur c'helc'h men hag setu e voe krog gantañ ar vodadeg kenta e Londrez. E touez Kembreiz hag a boa chom. Memes lec'h e 1607 oa bet graet ur vodadeg dija an hini kenta evit an druized a vremañ, an druized ar nevez, hag kemez a oa bet graet memes lec'h e Primrose Hill gant un iverzoned anvet John Tolan hag a oa un prederour dizalc'h. Setu goudeze e passe an amzer tammig bihan hag en em gaon e 1609 Iolo Morganouk hag nebet barzet en dreo da a ya d'an estezvod. A petra an estezvod, zo ur ger Kembraeg ebet just, hag a zo ur vodadeg tud o lavaret barzonegou, sevel barzonegou hag o lavaret neo war leuren, hag evet barnet an penaos ar barzonegou ze, hag evet choazet, evet dibabet an hini gwella, hag evet groet deoc'h ur priz. Setu ben ar fin hag e-kichen penaos ar vodadeg ze gwestlet d'ar barzoniez a zo ue machat ur foar traoù war ar mez pe tram labour war ar mez pe penaos lec'h kenwerzh l'herve kenwerzhet hag eve machatet an traoù. Setu petra eo c'hoaz an estezvod tampedam e Kembre en deiz e-you e kichen penaos ar Roursez hag ar barzon bezo ur bern traoù hag un diskouezadeg deus kemen traoù e grit e Kembraeg. A setu dre ma oa deut ar varzet kenta, an druized kenta d'ar vodadeg e oa deut ganto lidou hag setu evit e ro e ton da penaos da lidou, set lidou evit dibab ar barz gwella. Setu
penaos, ar meskach gant an estezvod a krouidigez a c'hourses a deuet da vea a bouezka. Goudeze e 1100 a tregon e teuas ur ganadelez a bretonet d'an estezvod da welet an trao hag ar bagad tud se a oa renet gant Kervarker, sar de la ville marquée. Hag ene oa a vez kent a dian don da gembre hag eno bet penaos e oa deud da ben da gaout ur misioun bennak da zon ama da zon da gembre evit studia ar skridou koz, an dorn skridou koz, setu hag e oa deud nebet tud gantañ a setu ben ar fin e voe degemeret evel bars kenta bars nizon. Hag e pa da ar zanvez ze e oa em vodou gant an dud hag en em gavas en ur banvez hag aze voe meneget gantañ em gant san kast hag a c'hell skrib a zo bet tennet ur zon hag a zo bet embannet er barzhas Breizh da skouer. Hag e vez e meneget penaos un emgant etre Kembreiz a Breizis hag e oa deud an dud se a Kembreiz a oa en arme breizheur a bretonet a Breizis a oa en arme brochal. Hag pen em gavet ganto e yen d'an emgant a setu vagne kana hag sanset mem ston a vi gato deus a bet tu. Setu an dud a velas dustu e oa an breuder hag a nachas nom gana an eil ouz e gile. Setu ar fed se a oa noe awenet Alphonse de Lamartine ar bars gal brudet hag en eus skribet ur varzonek diwar ben an darvoud en ze hag e vi lavat barz ar varzonek penaos pen em gaven assemblez Breizis a Kembreiz a ziskoueze un tamm deus ur c'hleze torret en amzer wechal a pep tamm a ye mat gant e gile. Setu e oa un arwez deus an ken orin Kembreiz a Breizis. Setu. Gwech degemeret gant gourses Kembre, deud en dro da Vreiz, Kervarker a vodas en dro dian ur strolat barzet hag a reas deus ar gevredigez se breuriez Breizh, setu e voe bodet an dud e pa de nebet blavejou, met kemah ne bad asket. Setu votaou gotos a blavez 1106 a triugen, setu voe renket ur c'hendalc'h bras e sant briek gant la Société d'émulation des Côtes du Nord. D'ar var e oa Côte du Nord er Côte d'Armor. A pedet e voe da vondi meur hag embreat hag a uverzonet. Setu nem gave ben ar fin ar geltet ken e trezo evel breuder ur wech c'hoar. Daou vo gote c'hoar ar blavez 1190 a pevaruden, la voe pedet ur ganadelez bretonet da zon d'an estos vod bras e kerdis, kerben Kembre. Kemeh a c'hoarvezas a drugaret an tad aid hag a oa ur belep jesuist koz a oa genidik deus iverzon hag a oa chom e kerdis. Hag e chiboa chikouret gant koc'h varf a oa am bars douger kleze en dia bars gourses Kembre. Met ret eo lakaat un trededen e bars ar jeu hag e oa an outrou Edmond Fournier d'Albe hag krouer an association celtique e Dulen. Hag en a oa deud da Breizh hag en eo bet tre da velet gwell rezonek Montroulez e 1100 triwer a pevarugen a rakse e reas kalz evit ober gant an estezvod kerdis
gwell olgeltiek en rinvel strol kanadet a zeuget de ziverzon a broskos. Setu pa teuin en dro da vreiz, un debut deus ar varzet, un debut de tud, deus un debut barzet de gemer de kerdis, are an en oz lakad en oz onj sevel ur gevredigez anvel war skouer hini kembre hag e Breizh. An dra ze vez kontet gant taldir e sonjas d'an dud se, penaos ar pezh en doa ken kaer servichet d'or bop a dud, ken derf don hini, a servich fe ive, mem stra en tu ma don dour, l'er va evelep yez hag evelep e zomou. Ne gavas ket dezo e oa divro a na diamzeria ur blanten digas an ezi deus ur park en ur parkal a mezek. A gevel gwir vretonet pennek ma oan, e roz an oide d'un toulat barzet all chomet e Breizh, a rema a zantas hag a gorsez breizet a voe krouet ur bloase e kendar kevredigez Breizh e gwenet e miz Gwengolo, mil eiz kan nantek a pevaruget. Setu, goudeze e Gwengam e 1900, setu e voe krouet davad evel kevredigez a gorsez, setu nem lakaz yann ar fustek, yann ar guiliam evel e anno bars e druiz d'ar mare-se, fanch vale a berve, a fanch jafrenou, taldir, e pen ar gevredigez neve-se. Setu voe dalchet ur vodat e nostaliri intanvez ar falc'her, war enkal hag e Gwengam, evit diazez a davad ar vreuri ez neve anvet gorsez, barzet, kourenez, Breizh vihan. Setu petra skriv taldir deus an darout ze. Petra bennak ma ne ouie ket neus e c'hoaz ar varzet pelec'h oa just ar poent da vont hag an en da heul, petra bennak e oa dia sur c'hoaz o c'hammejou kenta hag e teujen meur da vez goude dre daston da frega ar pezh a oa gret, pe da adlakad, pe da dena kuit evel kent, e oa divizet e vije bet gorsez teir urs kevatal o reng, druiz, bars, ovis. Divizet e oa e vije gret lidou bep bla, vardoare, lidou, poblus, Breizh veur. Setu oe anvet an druiz meur kenta, yann ar fustek, ab guiliam da genta, hag e teu goudeze da ve a lemenik e anno, savet e vo a lidou e brezhonek ep ken gant Erwan Bertou, hag a zeu da ve an eil druiz meur din dan an anno kalet volch, a taldir a vo kemenet gantañ krouidigez ar c'hourzhez Breizh da Breizh veur, a goulennet ive digant an ar druiz ou va mon an notreadur da gemer an anno a c'hourzhez. A santet e voe ar goulen, a setu lochet c'hourzhez Breizh. Piv an dud a yelo e bars a c'hourzhez Breizh, bodet e vo enni tud a bep seurt. Met entannet gant sevenadur Breizh a broudet gant a c'hoant degaz varok a dez difen, a dreistol d'ober gantañ. Ar brezhonek e vo yez ret a lidou, a savet e vo a regenta gant Erwan Bertou vel meus bet tro da leharet. Vel ma oa bet bolchet betegen an en d'ar brezhonek reizet ar skritur an ezan gant kervarker, hag e eulje doare skriva ar gonidek e ken dalc'has izile ar c'hourzhez gant al labour. Tud evel Franche Vallée da skouer, an avet e c'hourzhez evel a berve, a raio labour a bouez evit reiñ d'ar brezhonek bin vijir i talvoudus ken ma vezo lezanvet tad ar yez pe tad ar brezhonek. Sevel a raio ur geriadur braz brezhonek, galek brezhonek, gant chikour Emil Ernaud, hag a vo barz ar gwed e barz ar c'hourzhez, a meven morgian hag a anno reun ar rouz. Petra vo gret gato klask lakad ar yez da glota gant ar vue ar neve, gant ar vue a vremañ, dre grouiñ gerioù neve di war gruilhoù ar brezhonek.
Gant Emile Ernaud a meven mordien c'hoazh e vo studiet istor ar geltet koz hag laket vo e brezhoneg ul levr a bouez gant meven mordian notennoù diwar ben ar geltet koz hag a zo kalz a draoù da den ar c'hoazh de zout a en deiz a you. Emile Ernaud da oa ur yezhonioù mat hag a savas deus edu ur geriadur kren brezhonek hag ur geriadurig brezhonek galek. Gant aberve e klasko reiz a skritur ar brezhonek en ur groui a c'haelte. Hag a zeu da vea un an deus ar skriturioù gret ganto c'hourzhez tal kichen ar gwenedek. Dar marez e oa ket peur unan et peur un vannet ar brezhonek. Gaston Eno, kistinen vor c'hourzhez a oa iver ur yezhoniur hag a reas war-dro ar brezhonek evel a real. Petra piv an dud a vo c'hoazh e-barzh ar c'hourzhez skrivanerien, barzet, en gabo uve e barz. Fancheliez a beozen e c'hourzhez, Yvon Krok e Ostik Kerinek, Jules Gros a Ballon, Joseph Duchochi a Meneziat. An e c'heller ket, vel just meneget tout an dud a oa e barz, se nebet tud e kise evit diskwel piv e oa an dud en barz. Var dachen an arzou petramen, ran kilivik a c'hezil brudet a venas ur berno berenou e kwat, e pri, e men, hag e monument chou a revaro. A setu penoz e zabet en esperet ar zonjma, lakad a reas delwen ou mamm ou petad ou e kan da ziskwel glac'h a poanioù an dud var monument a revaro. War l'er ar stourmou etre ar fozioù brezel e chomesou dardet glozet. Dilezet a balammour d'an tennoù fusul pe min draierez a gwez evel baradou kazach war a re a glaske mon doc'herc'het. Hag ar pokestud ze a chomet a vervel en ur hervel o c'hamaradet da jikour. A tamm e teuen da doroc'hat hag e tigresken er zo c'hlemmoù hag aliez se vie o c'homzou devea kemenma. Mamm savete da c'haon, mamm chikour e da c'haon. Hag e setu blant da be a wenet monument chou ran kilivik. Hag a oa un humanist un den a gare mat den hag e oa penoz a wenet e gant 40 ar peoc'h hag ar skrij ma oa ar brezel. War dachen alz tachen ar zonioù savet e brezhonek e vo kaet meur a zen c'hourzhez evit ur c'hazh war-raok. Frances Vallée a vo laket gantañ war roloukoar mouez Maharit Fulup da stumet diganti sonioù gant fañchanuel hag an atol ar bras. Brogoz mazaoù a vo ozet gant tal dir ar bloavezh 1133 a pevarugen, diwar kant broadel Kembre evel just, met ive kantik brezhonek William Jenkins Jones, ur pastor protestant da oa deuet da jom e Breizh hag a zo sebelliet amañ e kepar. Charles Rowland a oa ur sokial ur koz hag e teuas da ve un druiz din d'an an o rol di rol, o c'hoari gerioù variano, e gourzhez dig ur rosko e 1900 a tregon hag enez a lakas an international e brezhonek. Da la vez e oa awenet an dud en un doaret dizanvel. Met bodet holl c'hourzhez. Bloavezh 1900 e miz Gwengolo etre uneg ur noz hag an ternoz hag war l'er meur a volenat chist e voe saet ti kaneri Breizh hag e-barzh e vo bodet kanerien a saverien sonioù e en o zouez Leonard Baer a baloc'h
Erwan Bertou, hag a zeo d'ave an druismeur da houd, hag ar pal a oa rebarbi ouz ar zonio e galek a voe kanet da skouer gant Théodore Botrel, petram an Léon du Rocher, hag a oa tamm mochen em skinia va ar mez e Breizizel. Setu e oa daou penoz lakat sonio brezon ek kich na kichen evit derchel d'ar speret breizek var ar mez. Var evit diskwel pe gant dizañvel e oa an aouen, pe gant ledan a pinvidig e oa an aouen, var dachen ar zonerez klasel, Paul Latmiro, ap milio en dia barz ar hourzez, a lakaez war wel an danvez keltiek ene oberenou, suite bretonne, rhapsodie gaélique, la princesse de Corridwen. A gouspenze dre ma teu eskosis d'ar gouzezioù digor e vo klevet mur ar biniou bras, o helia a lidou an mareze. E 1906 war nugen da skouer, ugen vloaz a rog ma voe krouet ar bagat kenta, e veljet trison ar avroskoz o kemer pers en un ambrougaden da gañver ar hourzez digor. Setu tamm e vo bolc'het an ent d'ar biniou bras e Breiz. Gweltas Jafrenou, mab tal dir, a vo ar breizat kenta o seni gantañ. Hag enna a raio mi a c'hoa villedan an ent d'ar zonerez a Breiz. Da skouer, e vie sonet gant an delen a ba o pen kenta hanvet e barz ar hourzez, a drugaret an estkemou etre keltiek. Er bloavezh 1900 da gañver gourzez digor karnoet, e son as Paul diverez, dan gwall er hourzez, gant ar benveg evit ar wech kenta. E 1900 war a tregon, e oa deud un delenourez deus a broskoz, Eloisa Russell Ferguson, da hourzez digor e rosko, hag ur bloav ar lec'h e savas gweltas Jafrenou un delen war batrom ini broskoz. Tamm e vo gwelet ar bin vigir e gantañ, peogwir an eni kenta matrezen e zonek e gwall brao, don a raio a tamm an delen da vezañ unan deus ar rouezioù sevenadur al penna e Breiz. A drestol, pa vo bet brudet evel just gant Jord Kechevelou hag e vab a Land Stivel. Setu start e vo atlansa memstra lido a hourzez war lec'h ar brezel pevarzek, an daou vrezel a zo bet trochou spontus. Rakse, blavezioù 1900 war nugen, pum war nugen a frec'h war nugen, tal dir, Léon Arbert a baloc'h, Fanch Gourville Barilio, hag ur c'haner anvet Émile Kueff, a jikouro loiz ar bourris hag diazez o gwelioù kerne. Hag en a feledañ reiñ d'ar varzet renadurez ar gwel evit mirout ar speret brezon anezhañ. A setu e voe prestet ganto o skoazel da enori rouanezet kerne. Hag en deiz a you ret mat c'hoar dan danvez rouanezet sevel un teuliad peurlipet diwar-benn sevenadur Breiz. Goude kemen zo bet lavaret betigen evel ar skler, penaos e oa bet tud a hourzez diarogourien d'ar pezh a c'hoarvezas da c'houde, drestol en neil anteren an ugent bet kanven. Rak diez e vo c'hoaz a kregi ganti warlec'h an neil brezel bet. Tal dir a oa bet ar luet dre ur varnedigez hag e oa chom en diavez deus Breiz. Setu e oa o ren an traoù deus an diavez a deus a bell. Oa difennet out an don da Breiz. Daou vo gotas ar bloavezh 1900 hag an tarkan evit ma vefe deus ur hourzez digor e tregastel. Don a ra per loazel e ostik sarzaou da ve a drouizmeur eiler o vera ar hourzez evit tal dir a drouizmeur e teu da ve a 1900 c'hwec'h hag an terkan warlec'h maro tal dir. Dedenn a raio ato ar hourzez ar skrivanerien, ar zonerien, an emzaverien, met tamm e teu ledan ar
lech a person emzao sevenadurel. E 1960 eo krouet bodadeg ar zonerien o voda ar bagadou rei kentelioù sonerez a gostuma o izili. E 1905 hag an terkan, savet ive emgleo breiz hag 1901 hag an terkan kuzul ar brezonek ur bodat kevredigezioù o c'hover gant ar brezonek. E 1906 seitek a trihugen eo krouet ar skol-div an genta a berz a raio a roedat buan e oac'h. E keitse e c'hoarvez o dizranou e barz ar c'hoursez. E 1903 hag an terkan da genta, a dreistol e 1905 a trihugen pa vo sait kenvreriez prederoù riel androuizet gant koarer kalondan deus an naonet. Predegezioù neve a vie gant izili zo en diabarz ar c'hoursez. Er blavez 1990 a trihugen, gwen c'hlant ur skoiek, isevie lavart gantan e unan, hag a oa deut da c'hoursez 1906 a trihugen, a voe dilennet a unvan gant ar poelgor evel drouiz meur eiler per loazel, gant ur gwir da vez a anvet drouiz meur da eul pez a c'hoarvezas e 1900 a pevarugen. Setu gwen c'hlant a oa bet diazezet gant an stroladoù drouizet a ba oe blavezioù hag no e komprenet penaos e ranke ar c'hoursez mont varo gato, met renevezi ar mod ma ye en dro. Setu 1910 a pevarugen, war l'er coursez digor komban, e voe argaset daouezel deus an tudioù pella a balammour do c'hoant da lakaat an arigrap war ar c'hoursez. E 1903 a pevarugen, e voe degemer diskleriadur gwenaer. Gwenaer a zo an brezonek la gwenier e kichen san malo. Hag an diskleriadur ze a ziazezo eviziken palioù a c'hoursez drihent, ar vreuderiez, ar speredelez hag ar vroadelez. Setu a-hed ar bloaz bremañ e vo lidet c'hwec'h gwell keltiek da vianañ, even, petra an saouen e sosnek, gourzao eol gont tro mare just e rok nedelek, emwalc'h, tro vardro e fin mis gen war penkent a mis feur, beltan e mis me, a gourzao eol han e mis mez even, a lounasa a vo kemesket gant ar c'hoursez digor. Pigor lounasa a zo e mezeost. Hag evidom ni, lounasa a zo e gret e kembret ar mare-se evit e kaset kanadet duon. Setu don tamm, setu oa deut a ben ar fin ar c'hoursez da ve a neuze breuderiez, drouizet, barzet hag o vizion breiz. E an o neve, hag a ziskwel e oa deut da ve ur gevredigez preder. Da gen war emwalc'h 1903 a pevarugen, et disklerias ar c'hoursez a zave a enep menozioù an tudioù pella hag da skouer ar gwelennouriez an outrouniez war ar dachenn politik el ato, hag eno e c'hoant da beg a start gant diskleriadur olvet el mat den embannet e 1901 a daougen. Er c'hoursez digor war lec'h e voe embannet skler dizoc'hoù bodadeg emwalc'h, lennet diraganol gant Gilles Servat e galek evit ma komprenfe, met en diavez deus ar c'herc'h, kar barz ar c'herc'h neus ken nemet brezonek, a geviet tennek kuit ue an o doue deus peden ar c'hoursez pegur an an o zoe ner c'hell er distaga an draze nemet en diabarz don er c'heizon en o c'heizon diom an unan. Setu lod a felas deomp mont kuit
nechet un tam pe fucket, tevel Jan Brekilien da Marize, met neus kebe reus abaoe war an aferze. En 1950 a pe varugen, a horsez a reas an droveni vraus, evit ar vechkenta, en amzer eun ar nevez, met gant ur speret laik a druizek. La varedeo e oa distag a dizabel deus penaos procession a kristenien, a gred evel just en ur speredal o klask a liam gant an druizek koz, hag a oa bet gred a lidze a rog ar kristenien en amzer koz noe. E 1990 a pe varugen, e oa lidet e menez feur kanvet deiz a bloaz ar hosez. Hag e oa bet bod ed ur strolet mod hag embreiz hag a gerneveuriz. A setu penaos e volchas c'hoaz ar breuriez ar c'henta kanvet varnugen, en ur ober an neil droveni, just a rog an neilvet, just a rog ar hosez digor. Mon a reas da gwentran ur skoieg da naon, da c'hwec'h a viz c'hwevrer daouvil eiz, a setu penaos pervari Kerlor, me, da skouer, me, a voe dilend gant ar poelgor, hag c'hwec'h vet druiz meur breiz, me kemenman zo un istoral dre bremañ eo begred an gro, e begred a penaos an traoù, chom evit poen e bars an ugent vet kanvet. Memes tra e vo lidet kanvet gourzez digor a hourzez e mur bloaman. Deuet mat e vo an ol evel just. Setu trugare da bet ken pasion o chila o c'haon. Ez bet un nebet kudennoù teknikel, met memes tra e on deud ben da gas an traoù varouk, trugare. Va peus goulennoù bremañ. Trugare bras d'or pervari Kerlor evit ar brezegen, hag mintinman meus gwelet e-kerzh ar brezegen a zo bet rouet dior hag animet e galek, ur goulenn e oa skrivet e galek. Que disaient les soldats en mourant au front? Car j'ignorais ce détail. Pouvez-vous me l'écrire en breton, s'il vous plaît, que j'explique cela, car le monument aux morts de Pamar est une bigoudaine en manteau de deuil. Il est vrai que l'on dirait le style de Kivilik. Ia. Kas em displeg a brezhoneg, deus petra bielavar de brezhoneg, mam savite da c'haon, mam chikour e da c'haon. Setu e c'houlenn ar zoudardet po kestud e no pe vagne c'hobar o zalaorou, e vagne war poent da vervel, febliset ganet pen da ben, e c'halven o mam, ils appelaient leur mère. Setu ma c'hellan da va an dra e galek a setu blam da betra Kilivik, ran Kilivik, men kaolet e barz ar hourzez a lake petram un tad, petram an ur vamm, a liesoc'h ur vamm, lake neus e vamm den e an var monument d'Arevar e planek hag e poulozevet a zo just e kichen en eus laket an tad. Un tad gant gwisket gantañ e penaos e ziliad peizan, e ziliad engounel. Setu an draze. Kilivik a oa un den peur garour hag dre man eo e gred ar brezel en eo e klevet an traoze, en eo e klevet an klemmoù an dud ar zoudardet o vervel hag o hervel o mamm. Setu oa bet penaos en eo e santet pe an draz oa kri e war. Setu e felle dean diskouel d'an dud petra war brezel, war skrij war brezel. Un dra bennak spontus setu.
Trugare bras d'or pervari kerlor, evit bea deut homo et tiervo kemper evit o prezegen dedenestreoa, ma vo recevet goulenou abeb seurt e vo kaset dior dre bostel, evit respondant dut. Ja, gant pejadur, gant pejadur. A trugaret da dir bro, da vez a pedet a c'haon da zon, da re tro din da displegat tro, ma trez en enket an bet da tout an dud. Trugare bras d'or roaz hag dibenn un mat an ol.